Bon tardi, bon tardi, radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini den nos programa di deporte manera semper bo costuma cune di djaluna pa djabierne. Caminda nos ta trece informacionnan local tambe internacional den nos programa manera semper aki na Bos di Boneiru 94.7 Mi Deporte. Caminda nos no ta pretende di ta number un, tampoco nos no ta pretende di ta number dos y menos tampoco pretende di ke ta number tres tampoco. Simplemente ora bo wak den camaranan, bo wak tur caminda, ay nos ta nos mes. Asina y shonan, saludo pa Boris tras di e conopinan manera semper, pa Feliciano Piloto, tambe Erika Mercera, Rey Finis, nan tur y Ku sigur ta hasi nos best pa e programa aki ta posibel. Ke tu bai pronto rekuperashon pa nos amiga, kolega Erika Mercera ku ta hasi trahando duru riba su parti di salu pa pronto e ta bek shen por shento huntu ku nos. Sigur sigur manera semper. Nos sa tambe ku tin un komishon ta trahando duru tambe riba algun. Actividadnan tambe keda pendiente pasobra nos no a lubida riba nos deportistanan di riba nos deportistanan di luna di aña pasa. Nos ta trahando riba e parti pa nos crea un manera tog pa nos por cumpli cu nos promesa di zorg pa nos muchanan, nos deportistanan haña nan premionan. Keda pendiente p'esei nos ta traha riba dje. Ta tin algun delay den e parti aki en konekshon ku e parti di e parti di salú i ku nos ta kere hasié di un forma manera semper nos a bin ta hasiele pero mirando kon e posibilidatnan ta e ta bira un tiki difisil nos ta bai hasié di un otro forma pa tòg nos deportistanan por Wòrdu premiá manera semper e programa di deporte aki a bin pasiele pa hopi aña kaba premiando nos deportistanan di luna i tambe di aña esunnan ku ta destaká. Nos tin pendiente esunnan di 2025 pa nos kumpli ku nan i despues pa nos wak tambe kon nos ta bai sigui di ku esunnan di 2026. Keda pendiente p'esei pasobra. Nos ta trahando duro riba e parti ei. Pa loke ta trata ketu bai hendenan ta den selebrashon di nos muchanan di beisbòl Pony League U dies ku a titulá kampion ayera aya na Merka ganando di Mexico ku skor di 12-0. Shonnan amo kos aki ta grandi. Hasta den medianan den regionan ta papiando di e parti aki. Tur kos ta pendiente pa nos wak ki dia selekshon ta yega kompletamente Boneiru paso nos a komprondé di loke nos a komprondé ta ku e selekshon a kabe hunga anto un par di e hungadornan tin ku sigui pa otro parti na Merka mes segun mi manera segun informashon ku nos tin. Nos no ta shen por shento sigur ku ta asina, pero nos a komprendé ku nan tin ku sigui pa otro kompromisonan ku e muchanan tin. Un parti di nan ta bini Boneiru bèk, anto tin un parti di e muchanan na Boneiru ku ta bai uni ku esunnan otro na Merka ya pa nan sigui ku nan kompromisonan ku nan tin. Informashon ei nos ta manehando pasobra nos ta bai purba na wak te ki dia e selekshon ta yega Boneiru. Nos a pensa ku mañan Mirando ku mañan ta djarason, tin buelo ku ta bin for di Merka, anto nos kere ku nan lo ta yega mañan. Pero no ta asina ei. Un informashon ku nos ta manehá ku no ta tur lo ta bai yega mañan òf den e siman aki. Algun ta bini bèk i tin un par di nos muchanan aki na Boneiru ku ta bai pa bai Uni esunnan ku ta keda, nos komo tin hasta muchanan, algun hungador ku nan mayornan tin planeá fakansi tambe ku e muchanan ku despues di e torneo nan ta sigui ku nan fakansinan normal ku nan muchanan, mayornan ku nan yunan i tur esei. Pero nos a keda pendiente pa sa pasobra lo ta great ora ku nos selekshon bini. Nos wak ku ora ku e selekshon bin pa tur hende bai aeropuerto bai risibí nan manera un digno kampion mundial ta meresé. Nos mira kon Spaña a titulá kampion na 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 den Kopa Mundial ei ora nan a yega Spaña no mira ke Spaña riba bou. Pero ya, esei tambe ta asina ta pasa ku e timnan ku ta bira kampion mundial. Importante ta ku nos keda pendiente pa wak kiko ta e evento, e aktividat rondó pa ku nos muchanan di beisbòl, di Pony League, Mustang. Nan titulo di kampion mundial, digno kampion mundial. Nos a wak, ah, great hombre. Bo sa ke ta great no, Boris? Prome ke esei laga mi wak e koffie ke ta traha a la estilo Boris Café. Dale un tiki slok aki. Amo dushi amo. Parece ke ta great no. Ora mi a wak e muchanan nan a ricibi e renchi. Bo sa aba wak e? Parke ta koe ta manera serie mundial di Grandes Liga amo. Bo baña bo renchi amo. Cos ta completo amo muchanan ta sinti nan grandi pero ma wak parche renchi renchi ta mas grandi cu nan man e ta mas un armband pa nan man cu e ta un renchi pe dede amo si nee pero ya great nan ya nan renchi tremendo den den otro eventonan manera cu bo ta medaya bo comprende por ta nan ya medaya tambe mi sa nos tin wak esey bo ta haña medaya medaya oro medaya plata medaya brons cu tur ahí. E muchanan ke haña nan renchi di oro komo kampion mundial, algu grandi hom. E importante ta pa nos hendenan yama den studio tambe felisitá e mayornan, felisitá e muchanan ku e logro aki keda pendiente pa wak ki dia nan ta yega Boneiru pa nos bai risibí nan ku honor aya na aeropuerto amo. Tremendo. Ayera nos a hasi un pregunta. Anto bo mes sa no, aki nan nos ta cumpli, of no Boris? Boris dici Nicky Renny, e guy ta bin busca e carchi, ta bin busca su voucher pa e bay busca su cuminda, nos ta papiando aki nan di Farley Mercera, cayera ca gana un voucher pa e bay tuma su galiña, no homber para ke, Boris dici no, mi no e keda sin bin busquele hom, ya mi tin ke, ya mi tin ke carchi den barico, eh? Con, con, con e galiña ta dal? E hopi bon cu ki bo come? Ku batata? Un tu kere ta bo mi a kushina? Bo mama a kushina? Amo para ke Boris ta dal e galia. Bo so a kome henter e galia of henter famia? Henter famia tu shon. Bo ta komparti o no? Mara ketu. Farley Mercera. Bo por pasa na studio den oranan ku tin e programa di deporte of tambe ora ku tin nochi tambe. Awe dianan aki nochi tei pero kome mucho mes si tei no. Naidi, Naidi si tei di un or pa dos or tambe bo por haña, bo ta haña Boris aki nana, bo por pasa buska bo karchi ate aki, bo karchi aki, ata bo voucher aki, wak e. Nos ta kumpli manera nos a bisa, nos ta kumpli ku Fali a gana su galiña. Di pe bai tuma djasabre tambe bai come cu famia ke men drecha aros blanco ke batata e saus crioyo cu tur eseinan e ca e galiña bo ni worry cune pasobra ta cushina caba bon e ta juicy juicy bo bai buskele djasabra den tera cora e lugar caminda tin e miyon galiñanan riba djasabra wara keto amo dal un tiki coffee gel. La nos wak den den banda dje koffie nan so di asina ki bo por mira destino den e koffie nan aki of bo por mira noticia y deporte tambe den e koffie aki nos wak kiko mas nos por comparti cu nos oyentesnan homber ki bo kere cu ta beisbol so ta sobresali no ta beisbol so ta sobresali homber nos ta tin ayera mi ta tin un homber para ke honor di conoce Ricardi Muñoz presente ruman. Personalmente Ricardo Muñoz tambe ta grandi den e deporte di boxeo amo. El a yega Bonaire ayera anto ta pa un gran amo hopi bon amo. Timote Timothy Silberie diputado Timothy Silberie presente. Nos tin varios biaha nos ta mira Timothy aya nan meskos ku otro diputadonan den pasado tambe pero den e kaso aki nos a mira Timothy ayera el a bai risibi e kampion tambe. Esun ka gana su fa Ricardo Muñoz ku ta bringa boxeo. Hopi bia nos no ta para ketu na boxeo e deporte na Bonaire pasobra ta asina komo ta bisa asina popular. I mirando ku e hoben aki ta ta dunando su peleanan e ta sali bon for di su peleanan tur. Nos a mira riba un transmishon ku tabata tin tambe kaminda el a bringa e pelea kaminda el a bin gana e pelea. Ome dale un moketa nobo bo wak e? No. E tin aden no. Bo wak asi no Boris. Amo mira ki amo ke swing un kono mira ki ta kete kai keda tene kabes asina aki no bai el a keda tene kabes patras asina aki bai den hoeki ku tur ano despues el a disidi tira serbeta den ring numa paso e golpe dai joy ta trai kabes la aki ai den kara so si no ta lona amo mira para ke amo Ricardo Muñoz mañan nos tin Ricardo Muñoz den nos programa. Nos ta bai kombersá kuné un poko over di su peleanan ke ta bringa aya afó. Esei, amo tremendo guy ki ta amo. El a bringa na Sint Maarten, ruman. Na Sint Maarten el a bai bringa. E ta, la nos wak e ta bisa, amo guy ki ta invicto amo. E ta sigui ta invicto. Amo para ke un beke no ta mira e bringa den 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 mira ke amo internacional por ta. E ta crece yega te bira un pelea un boxdor profesional pa bay bringa cu Mike Tyson nan aki cu cual mas tin ya banda nan Tyson Fury nan aki ta consumi tur ora por di Tyson Fury me a ba pisa riba Joshua criticando Joshua wara bo curpa amo nos tin un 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 Ricardo Muñoz na caminda aki no Tyson Fury keda bo haci cu kens mi meta bira Agente di Ricardo Muñoz bay firma contract na multimillonario nan ki bisa homber ki bay dale homber y tumba pa mi homber. Of no Boris? Nos ta bira con un agente di Ricardo Muñoz nan ki homber. Durante torneo di boxeo Test Your Skill na Sint Maarten dia 25 di juli Ricardo Muñoz a gana su pelea den e prome rond via technical knockout homber. Tap tap! Trai cabe pap! Yo! Ku e viktoria aki Ricardi a bira kampion i a subi su rekòrt na sinku pelea, tur sinku ganá. Imagina bo, homber den gai ki ta riba un rumbo nan, mira ke ta kaba e peleanan den promé rònd, men koko tempu di Tyson homber. Pátiko kaba mesora homber, Ricardi ta sigui representá Boneiru ku orguyo, disiplina i Terminacion den ring amo pabien na Ricardi Muñoz amo ke mira ke wai brasanan ke tin ora bo pasa banda di dje no Boris no hik no papia nada paso e aironan dje brasanan so ta dal bo tumbo amo Ricardo wak ke ku su faya amo tremendo un saludo pa Thurston amo Thurston ku ta su entrenador su coach ku ta guiando no den tremendo amo esta bo e koffie ke ta bebe amo. Mira ke! Beke ku Boris ta abri un negoshi traha kòfi banda di bos Boneiru nan. Tur hende por pasa dal nan kòfi nan i gewoon skucha bo notisia di deporte gewoon. Ku Café de Boris! Amo? Tremendo no? E nòmber ta dal bon? Café de Boris. Ami ta dal e sin suku. Bo por dal e ku suku blanku, suku bruin, ku lechi, tur loke ku bo ke. Esei ta Kòfi Boris, amo. Asina. Mañana nos tin Ricardo Muñoz den nos programa, e mucha homber ki ta invicto den sinku pelea. Tremendo trabou nos deportistanan ta hasi. E Ricardo, no ta e nomber, Ricardo Muñoz hom. El a gana un titulo mas, el a bin ke fama, Ricky Nechi, jammer ku nos no tin e potret, nos ta wak ku mañana nos por bin ke potretnan si pa nos pone nan riba pantaya. Bo mira el ke fa, ami si a mira el ke fa na na airport ayera wak. Si, si. Bo a wak e ku su fa tremendo ora ku diputado Timothy Silveria bai busk'ele, a bai risibié aya na airport. Jammer ku tin oranan aki manera nos nos ta drumi warda ora ke kosnan eventonan ta asina grandi ku nan ta akapará ku e ora tur hende ta kore bai airport pa bai buska nos atletanan. Pero den e kaso aki mi ta haña ku serka Ricardo Muñoz tambe lo ta ta great ku un grupo por a bai en grande bai risibí Ricardo Muñoz aya na aeropuerto. Poko poko nos atletanan, deportistanan ta saka sigui saka kara na Boneiru. Manera nos a mira den esun di windsurf, ya windsurf ta pa pa años kaba Boneiru ta dominá den e e e parti di windsurf ei den diferente dje kategorianan di windsurf, freestyle, sala, long ku Distance, kiko ku tur e konan ku tin den windsurf na e podi nos a mira kon Tati, nos a mira Brunswick tambe, Amado Brunswick nan kore un par di kareda na Costa Aventura, Costa Ventura, nan tabata amo kore, amo di ke wes, amo nan ta pasa riba e e e e planki nei no, mi di ki manera raket nan ta pasa riba e awa i bai ruman. Tati Frans nan ke koriendo den bon om, nan ta koriendo un par di kareda interesante. Aya fona esei ta den parti di windsurf, windsurf, windsurf. Esei ke ta pendiente tambe, pasobra regata ta na kaminda, nos a komprende ku e mamamenti gai den asuntu di sunfish nan aki, yellow man nan aki, nan tambe ta den forma preparando pa bai e kareda nan, yellow man nan aki, yellow man. Ku tur otro koredornan di Sunfish nan ei tambe pendiente wardando regata bini pa nan bai kompetí. Anto bia aki regata ta mas largu ku nunka no. Nos ta bai kasi kasi bèk manera ántes ora ku henter un siman ku karedanan di nos beleristanan ku ta kore den laman ei. Den bahia ei. Tremendo. Keda pendiente p'esei tambe. Nos ta bay wak ku nos por trese e e organisadornan of e komishon ku ta atendé sigur ku e parti di regata, e parti di korementu di boto riba laman. Nos wak ku tin e bote piskadornan ku tur e kos ei. Nos tin wak kon nos ta buta un par di premio grandi no. Nan tin ku buta un par di premio grandi pa e piskadornan pa no bolbe haña bote piskador den nos regatanan un mamamento gai. Pasobra pa mi regata di Boneiru no ta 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 e parti di e bote piskadornan ei. Bote piskadornan ei ta esei ta nos kultura. Den kos mi tin rason mi tin rason shownan liñanan ta abri nos por papia riba e parti nei tambe no. Nos sigui nos pasa nos no por keda sin menshoná e parti aki nos ta sigui manera nos a bin ta papia siman pasá e siman aki djasabra aki ku ta promé di ougùstùs ta bai tin e wega amistoso Social laboral kaminda ku hendenan di prizon. JCAN no ta koe nan? JCEN ta organisá entre nan mes ku nan mes un tremendo klásiko di futbòl di Barcelona kontra Real Madrid. Fanátikonan di Barcelona ku ta traha na prizon kontra fanátikonan di Real Madrid ku tambe ta traha na prizon. Koleganan ku koleganan a mama otro su gai. Anto nan a disidí di bisa nan ta bai kancha di futbòl un ratu, nan ta bai midi forsa kontra otro pa nan bai mira ta kua di nan, kua dje fanátikonan ta futbolístikamente mihó ku esun otro. Pero den un ambiente sosial di trabou e kos aki ta hopi grandi, maña el e hopi grei, ta p'esei mes mi ta papia di dje. Ku asina ei. Anto heri nos a invitá mañan tambe den nos programa huntu ku nos tin e mucha hòmber ku ta bòks ei nos ta papia kuné pero despues tambe nos ta kòmbersá ku e organisadornan di e klásiko di prizòn aki ku nos ta bai kòmbersá ku Roy Burleson. y tambe algun di e otro personanan cu ta tras di e tremendo partido di futbol entre coleganan cu coleganan bou dje nombernan di Barcelona contra Real Madrid. Mirando Mundial a caba, anto Champions League ta na caminda, La Liga tambe ta na caminda, Copa del Rey. Cual nan bo ta? Cual di e teamnan ki bo ta? Laat nos ban wak. Di di prizon. Tin Bo ta bai ku Real Madrid. Bo Shona, bo sa tin un fanátiko di Bosi Boneiru aki. Boris ta ku Real Madrid. Mi por bisa bosan Raya Marta tambe ta Real Madrid. Ke men bosan tin mas fanátiko ei. Ke men bosan stadion ta yen sigur ku dos fanátiko di Real Madrid. Asina ei. Tremendo. Wei ki ta bai tuma lugá na vèlt di ATC. Djasabra awor pa shetor di anochi e ta tuma luga na ATC. Tremendo, bon pa bai hendenan ku ta gusta mira e partinan joke, e partinan socialnan aki, bon pa bishita e bishita vèlt di ATC i bai disfruta di un tremendo partido di futbòl entre e wardadónan di prezu. Sigur sigur, mañana nos ta haña mas informashon te kon a yega na e idea aki, ken ta e hungadornan ku ta bai partisipá, hungadornan grandi manera manera Roynan aki ta sigur ta den e tim di di Barcelona, por ta Roy no mes no ta hunga, por ta e ta bai komo direktor tékniko di Barcelona, ke men di e ta e Pep Guardiola, Pep Guardiola di Barcelona, anto aya bandanan nan wak ken tin aya bandanan ku. Por ta director tecnico di Real Madrid cu ta traha den prison cu no por hunga pero ta bay funciona como DT di Real Madrid. No Juan, ta ken mi conoce ayadena cu ta Real Madrid? Mi keda den prison, conoce un adona cu ta Real Madrid, trahadornan cu ta Real Madrid nan tur. Barcelona nan si ta hopi. Refri mi nos por bisa refri e refri ta bira director tecnico e refri e refri mi ta papiando di refri refri esun cu ta refri den tremendo refri hom un di e miyor refri un di e bon refrinan di Boneiru tambe ta traha den prison Casey Coffee hom Casey Coffee esey nos por bisa ke ta Real Madrid ni ke ta Barcelona paso e lo ta bay funciona como e arbitro principal pa loke ta trata e ta Colina e ta Colina. E tin ku feita su kabes yon. Nos no sa, mañana nos ta sa acerca Roynan ta kente hungadornan. Pasobra nan por dicidi bisa Casey Coffey ki tende ki bo no ta bay fluit yu wega aki nan paso no mester y bo riba tereno. So Casey ta un bon futbolista tambe. Den bon medio campo e ta coge bal y lora cune, lora djaya nan. Mira ki manera tenga tenga asin ke ta lora pasa asina ki den hende nan bay lora djaya coge bal yes yen speed hom. Tremendo atleta tambe hom ke core careranan largo hom. Casey Coffey. Esei ta loke ku nos por bisa bo di e parti ei. Siguiendo riba futbòl hombo, mira aki, tur kos ta kla pa nos selekshon U dieskuater. Bon, selekshon U dieskuater di FFB ta kla pa representá Boneiru na Repúblika Dominikana. Den selekshon grandi nos ta keda pendiente pa sa kiko ta bai pasa ku nos selekshon grandi. Nos como di tur cos ta cana normal pa e partidonan cu Boneiru tin cu hunga den Nation League, pero pa loke ta trata di nos seleccion U dieskuater esaki si ta cla caba, nan ta cla pa bay Republica Dominicana den luna di augustus, nan tin tres wega pa nan hunga ayanan, caminda e weganan ta consisti, nan ta den un di e gruponan. Ta kua grupo nan ta den. Nos selekshon U dieskuater di hòmber lo bia pa Repúblika Dominikana pa e CFU U dieskuater Challenge Serie. Den e edishon ku ta tuma lugá na ougùstùs binti binti seis, nos lo hunga e siguiente weganan. Nos tin yamada? Yamada, Felis atardi, bo ta den aire. Yamada bo ta den aire. Un bon tardi Renny. Bon tardi Ibi. Kon ta bai? Nos ta en Ibi. Rendy mi ta tende bo ta papia kuenta ku selekshon ta bai biaha no? E ta bai biaha pa bai den eksterior. Si. Mi ta pidi bo si ku mi ta robes yuda mi. Selekshon I dieskuater. Eso i dieskuater, anto den mesun rosea Randy mi ta tende ku direktiva e mes a pidi su retiro. Ta bèrdat? Bon, nos tur sa e historia kaba i mi ta skucha radio tur e dianan. Si, mi ta, si ta korekto, ma pero bon, masha bon. Awor pa ki motibu? Pasobra mi ke men ami Awor di mi parte to mi no ta haña si ku ta algu hustu, pasobra un hende sirbi e federashon ei ocho aña di largu segun mi. Anto kiko ta pasa? E ta baha bai, anto manera e ta baha ku un mal nòmber. Mi keda tene un kontesta di bo ku e ta baha ku un mal nòmber òf e ta baha ku su kara riba. Masha danki. A bon, lo nos sigui riba e parte ibi. Ayera m'a topa e presidente kara na laira. Mi tin ku bisa bo ayera m'a top'é su kara ta ta na laira. Ora m'a wak ku su nòmber ta malu nan ke si di su nòmber no ta den tèpsi kèr ke men di su nòmber ta bon bon. El a baha ku bon nòmber. Anto e di e ta kla pa sigui duna su apoyo y sigui yuda. Y nos mester di dje si esey ta berdad. Luti Balentin nos papia kico cu nos ke di Luti Balentin. Luti Balentin pa ocho aña, mi sa ta cuanto aña el a sinta como presidente, el a trece cambionan drastico pa loke ta futbol di Boneiru riba plano internacional. Luti, bou di su maneho nos a bira miembro di CFU Concacaf via di Luti, bou di mandato di Luti nos a yega ku nos ta haña un par di sèn di Concacaf, kon nan ta ta deal ku e sèn, kon nan ta drei ku e sèn, esei ami por bisa ku nan hasi el e bon pasobra mi ta den direktiva, mi ta den un komishon, mi ta un kaminda pa mi mira ta kon a drei ku e sèn, mi ta kere nan ku ta tin ku kontrolá. Kon e sèn a wòrdu manehá tende nan di Concacaf mes, huntu ku e direktiva ku Luti tabata kabesá. Nos tin ku bisa tur loke ku nos tin ku bisa, Luti a hasi su trabou komo DT òf komo presidente di FFB. Luti ta den su komishonnan den Concacaf, ke mende esei tampoko no ta problema pa Luti. Anto a bin un kambio. Anto e kambio ku e gruponan a bin kuné, nan sa ta dikon nan a bin kuné, nos tin ku sigui nan desaroyo ku tur e planesnan ku nan a buta riba papel ku nan tin ku bai logra, nos ta kere ku nan lo traha duru pa nan bai logra e partinan ei. Anto bra keda pendiente pasobra djaweps. Ibi, nos tin hendenan di e direktiva interino, e vocero ta bin papia den nos, e bosero ta bin papia den nos programa pa duna mas splikashon. Nos ta bai pa e parti positivo pa e kosnan kana bon. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi, un ta Rene, bon ta. Bon tardi, bon. Tende ki e asunto di e muchanan ka sali di kampion na Merka no. Segun ami si nan tur lo a bini hunto lo tabata mas miyon na aeropuerto ki. So si por ehempel a bini kuater di nan of sinku di nan ya e kos no tin smak mas. Si nan tur a bini hunto tabata mas miyon. Mi sa kon bo ta pensa di esei. Oyentes, mi por duna bo un ma komprondé kòrda bon. No kere no no mi palabra no ta esun bèrdat Na e momentonan ku informashonnan ku m'a haña riba riba, m'a komprondé ku e selekshon tin mas kompromiso, segun mi ta na Merka mes, nan ta biaha di kaminda nan ta ta pa bai un otro siudat na Merka pa bai sigui kompetí. Esei m'a komprondé, mi no por bisa ku ta asina. Anto un parti di e selekshon ta bini bèk, un grupo di mucha ta bini bèk, Nan a kaba ku nan tareanan ku nan ta tin ku e selekshon U dies, anto tin un otro un grupo ku ta biaha bai bèk pa ku e otro kompromisonan ku nan tin. Ke men di, Boneiru ta yen kompromiso tin, shonnan nos warda ku pasenshi, da great pa nan tur por a bini, ya bo mes sa e parti finansiero pa nan tur bini pa bin risibí E e honor di nan pueblo. Anto bolbe subi avion bai atrobe, mi ta kere ta un gastu, anto mi ta kere laga nan kabe hasi nan tur nan kompromiso, por tanto ku nan ta bin ku dos titulo kampion mundial, bo no sa nunka. Ora nan tur bini, e dia ku nan ta ei, wak pa bo ta kla. Anto ku bo bandera di Boneiru, wak pa bo ta kla, sin kritiká, sin nada, Na, bon, critica positivo si of no, Boris? Bin, nos tur ta bai aeropuerto bai ricibi nan. Nan wak con gobierno, wak mandatario, gezaghebber, wak con nan organisa henter e trafico, pasobra ta en grande, nos tur ta bai busca nos muchanan di baseball, e nos campeon mundialnan. Bo a wak e renchi, nan renchi na nan dede, amba, tremendo! Keda pendiente p'e parti ei. Shonnan, e organisashon di beisbòl di Pony League, Little League, nan mes lo anunsiá henter e aktividat rondó pa ku nos muchanan. Asina nos tin ku bisa. Biniendo bèk riba futbòl, kuenti direktiva ku no direktiva kua ka bai kua ka keda. Djaweps nos tin e vosero di e direktiva interino. E palabra interino ta zona tur kaminda e dianan aki. Ta bin kòmbersá, nos ta bai hiba un kòmbersashon, entrevista kuné, pa nos wak kiko ta bai pasa ku nos futbòl, ku kampionato, ku tur eseinan i tambe ku e parti di selekshon. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Bon tardi Renny. Mi ta tin, bon, analisando e kosnan ku ta pasando eindelijk, segun mi e dos deportenan ku nos mester hinka Kos den hinka sèn den dje ora i lo bira e ora i beisbòl ku mi no sa si to ainda ku windsurf ta ta un esnan tòp ku ta dispei Tonky Franks a sigui relevo keseinan ke men ta e dos deportenan ku mi ta kere anke tur pero ku ta saka nos kara eindelijk. Mi no sa ku ta e dos ke mester bai hinka mas sèn den de den e dos rangonan, anke tur rango, pero mi men e dosnan ku ta destakando ultimamente, bon windsurf un par di tempu kaba, awor aki ta beisbòl, mester bai hasi mas yori den den e parti di infrastruktura di e dos Korekto. deportenan aki. Mi no sa Mi ta ki ta djakuerdo pensa di. ku bo. Sí, mi ta di acuerdo cu e oyente aki. Mi ta kere mester keda general. Nos tin un un di e deportenan cu tabata sobresali hopi, nos no ta tendendo masha e ultimonan aki di dje, ta e parti di atletiek. Tambe ta uno atletiek, hopi biaha nos ta tende nos amigo Glenn Arbertina papia cu ta e tin rason of ta esey ta e berdad. E e deporte madre ta atletiek. Einan nos tin ku kuminsá ku nos hóbennan. Nos parti di atletiek for di chikitu ta so ta djeinan nan por sigui desaroyá bai buska otro deportenan ku nan tin ku kompetí den dje. Ei mester kuminsá invertí den e parti for di sa ku ta na skol, di akademia, di tur e partinan ei nos tin tremendo Koredornan ku den pasado a saka kara di Boneiru manera Iron Rosario, Casey Coffey, diferente di e e koredornan ei por trese nan huntu, krea un akademia, kuminsá pusha nos muchanan den atletiek, crea e parti e basico ey, anto for di djey nan a stap over bay na tur e otro deportenan cu tin, cu ta dunando, cu ta bezig ta sobresali. Manera e parti di di boxeo ki ta canando e mucha homber Muñoz aki ta haciendo un bon trabou pa cu e parti di boxeo, kisas mañan tambe e por ta e embahador pa loke ta trata e deporte aki caminda kisas lo lanta interes cerca nos hobennan cu tambe lo bay practica e deporte di boxeo cual ta masha interesante mes tambe pa nos wak con ta sigui. Windsurf ya ta domina pa añosnan caba riba e plano internacional, e rumannan Frans ta y tambe Amado Brunswijk y otronan ta haciendo nan trabou nan maximo esfuerzo. Nos tin un infrastructura na Sorobon aya cu ta tremendo, kisas mester keda haciele mas profesional tambe cu ta posibel, mas hende djafor cu ta bin practica e deporte aki nana y cu eventonan cu nan sa buta aya pariba nan na Sorobon, den Bahia Sorobon. E ta tremendo. Naturalmente futbol ta keda domina te te e deporte rey. Nos tin yamada, yamada bo ta den aire. Si, Randy, ta mi mes atrobe. Mi ta tin un cos, papiando di atletiek, no, mi ta, segun mi, ora mi a lesa cu e Haaland, anto mi ta tin Hugo Sanchez tambe, e dosnan aparte di beisbol, nan tabata concentra den mas deporte, entre otro atletismo. Anto ora bo wak nan golnan, Hugo Sanchez tabatin mane un, aparte di ta un hungador di futbol, e ta wordo reconoce mundialmente mane, segun mi e mester wordo reconoce mucho mas, pero si bo wak e atletismo a yuda con loke nan ta splica cu su golnan ta mane atletico, ke men di bula chalaka, hopi gol. Haaland tambe tin un style ki men e otro deporte a yuda pa e desaroya e futbol mas miho. Korekto. Esei ta bèrdat. Sí, atletik ke men di atletik ta sigur den tur deporte kaminda bo ta usa físika, bo kurpa, tur eseinan atletik ta e parti ku ta duna bo e parti kondishon físika, kondishon ku ku bo por hasi tur otro deporte. Mas bon kondishon bo tin si bo ta dor di praktiká e atletik, e disiplinanan di atletik e ta e ta laga bo bira den kualke otro deportenan ku tin bo ta bira akrobata tambe. Bo mende? E tirament di chalaka ku tur eseinan ta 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 kosnan. Excepcional cu bo ta haña den deporte ta sosode. Vamos, den be, be, laat mi papia di, di, di boxeo. Vamos, boxeo. Bo ta acorda Cassius Clay? Para keto, am na Kòrsou ta tin un guy cu ta bringa manera Cassius Clay nan ke amo beat down, beat down boom. Laat mi pone menciona Samuco. Abo conoce. Pone menciona e nomber pa rende grandi Ibis Roos nan kisa bisa abo Bam Bam Samuco nan ke amo. Guy nan ta bim bam ami nan ta ta move riba ring no men con Cassius Clay nan ke. Bo sa ken ta Cassius Clay? Ha bo sa bo tin ku lesa historia ori. Cassius Clay ta Muhammad Ali. Ha. Den buki historia. Shona, nos ta yegando na e parti final di nos programa. Un danki pa acompaña nos den e programa awe. Mañan nos tin nos boxdor campeon. Tambe nos tin hendenan di prizon. Nos ta bai kòmbersá ku nan riba nan eventonan i nan logronan tambe. Ok, danki, te mañan ku Dios ke. Oki rumannan, ku e bo telefòn awor aki, bo ta draai e number shete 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 sinkuenta diesdos. Esei ta Punta Blanco Chicken Farm. Bo ta bel e, anto bo ta bisa nan, Mi mester ei tres galiña. Nan ta dies dòler so bo tin ku paga, ruman. Dies dòler pa tres galiña. Na Punta Blanco Chicken Farm. Ora bo kabi bestel bo galiñanan, bo ta sali drenta bo outo, bo ta bai pariba bai buska nan. Ora bo yega einan, bo mester para den rei. Yega bo ta yega e galiñanan ta na bo nòmber ku ta einan kaba. Anto si bo no sa unda nan ta keda, na Punta Blanco Chicken Farm, na kaminda Yato Bato ku bai pariba ya, no wòri bo, pasobra e galiñanan mester reda nan mes. Nan ta. Kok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 adek poniendo webu. Anto ya banda bo ta tende kokoyoko. Esei ta e gainan. Bo ta kumpra nan tambe pasobra ora bo kumpra nan bo benta nan den fòrnu, bo den stof, den wea, traha sòpi, kiko bo hasi ku nan riba grill para ketu ambo. Nan tambe ta sali galiña galiña. Anto nos tin Rey Firework. Rey Firework, Rey ta nos Kolega ku ta tira vürwèrk ome miyon shownan di vürwèrk ora bo mira cielo ta tur na kolor no wòri bo ta rey ta tirando su shownan di vürwèrk tur kaminda rònt parti di Boneiru pa tur aktividat Rey Firework bo ta yam'é na number di telefòn shete ocho sinku nuebe tres sesenta shete nuebe sinku sero tres setenta Rey ta ei mesora pa tira e miyon shownan di vürwèrk ora bo bo ta yam'é shete siman delantá bo tin ku yam'ele. Anto p'e regla tur papel, tur kos, pa tur kos ta na òrdu, pa bo show di vürwèrk ta espektakular! Flamingo Heavy Equipo di Robby Soliano tambe Willy. Nan number di telefòn ta shete ocho seis bintisinku sinkuenta i sinku, shete ocho sinku tres shete sero tres, shete sero sero seis kuater shete nuebe. Flamingo Heavy Equipment tin nan servisio di chupa beurput. Yega nan ta yega ke slang e hisele bentele den beurput i bo ta tende zuig nan ta zuig e kos i no bo beurput ta keda limpi limpi seku seku anto e ta keda ole dushi tambe. Esei ta na e hendenan di Flamingo Heavy Equipment anto e e E kos ku ta dal duru e dianan aki, nos ta mira el e tur kaminda. Ayera mi a papia di dje, ta over di e puinbak. E puinbak, Marketo Boris ki a banda buska puinbak pa el a pika un par di potoshi ku e ta tin den kurai kas. El a busk'el na Flamingo Heavy Equipment. E nan a bai hiba e puinbak pa Boris. Boris a piki stof bieu ku e ta tin den kurai kas ei. Was machine bieu pasobra nan a bai cumpra esunnan nobo nobo nan aki nan a tira nan den puinbak nan a cue ta tur cua palu cu ta tin den cura e cas nan a cue anto ora cu a sobra un par di lugar den e baki ki bo a haci Boris? Boris a yama e bisiña e di cu es bisiña tene kico e bo potoshi nan cu ta trece djaka cu raton y tira nan den e puinbak aki Pa asina nos kurannan, nos bario keda limpi limpi. So nan buska e bakinan di puinbak, buta nan na bo kar, kita saka tur potoshi tira afó. Anto bo ta pidi bo bisiña tambe saka esunnan di dje, anto huntu boso anda parti e gastunan, anto e bario ta keda limpi limpi. No warda nochi sera, hinka nan den baki pikòp, hendenan klandestino ku pikòp. Ye karga nan bai benta nan den mondi shucha nos dushi Boneiru, shucha nos naturalesa ku konai. Yama hendenan di Flamingo Heavy Equipment, nan ta bin ke puinbak, bo ta hasi un trabou nechi, limpi, anto bo ta paga bo prijs barata serka nan asina aki, kura keda limpi, bario keda limpi, monde keda limpi, nan sa unda nan tin ku hiba tur e porkerianan bai tira afó. Esei ta hendenan di. Flamingo Heavy Equipment. Kòrda shownan e dianan aki nos amigu Omar di Omira Snack nan ta ku vakansi ainda pasobra nos no haña nan menu di dia nan ta ku vakansi ainda nos wak promé bèrdat bèrdat si nan ta ku vakansi ainda shownan. Pero manera nan bini, pasobra wak mi kara ku sa bira un tiki bieu aki kaba, pasobra mi ta komiendo na un mira e dianan aki, esonan ta ku fakansi, nos mester warda nan bini pa nos kuminsá kome, pasobra bo kome na un mira bo ta lanta un dia mas yòn. Peters Restauration Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or di mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or di mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, Yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater kuarenta i seis i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. No pega kantidat pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na shete shen setenta i dos kuarenta i ocho. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo auto luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tayenan, Yama Gami libremente na sinku binti kuarenta i tres sero seis. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, binti ocho ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganadó. Bo tin pensá di purba suerte awe, masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real. Tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru. I ku e mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin, komo di gasoil. Yama nan na 717 6366. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Store. Nan ta warda bo! Bo mester algu pa bo bisti nèchi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume, Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita, Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin machine di kose. Oh, masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan mesa, paña di mesa, tent, seven days, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe, divorsio a dal aden. Bo ke invitá hendenan bin tuma nota di divorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libremente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo Party Rentals. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pòwis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki kantidat di fruta i berdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un crew na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i berduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na 7 7 22 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Arriba un dia y Pascua te casita abandona Mi abai paden ay stoel di soya plomashi Hasta mas color grande me de sala dilante stoel Tata e costumbre pa ricibi mi bendicion Ay ki duele grandi mi ta carga den mi pecho Machi awe dia di Pascu machi tei pe bendicion Ay ki duele grandi mi ta carga den mi pecho Machi awe dia di Pascu machi tei pe bendicion Bo yu stima bo E ta corda bo Hasta bo nieto Esta un dolor. Consolami pa mi conforma cu machuntei. Gratitud pa aki mi tena unda cubitei. Mati su devoción y dedicación a nos Señor. Tuna mi forza boku mi falta machi su amor. Mamachi trubi dushi te di Señor. Mi no corda machi su amor conformando aquí dolor. Mamachi trubi dushi te di Señor. Mi no corda machi su amor conformando aquí dolor. Voy estimabo, que te acordabo, hasta boñeto. Es un dolor, ma pa busque bendición, duele na mi corazón, ma pa busque bendición, duele na mi corazón. Voy estimabo, que te acordabo, hasta boñeto. Es un dolor, ma pa busque bendición, duele na mi corazón, ma pa busque bendición, duele na mi corazón. Machi, uela sina dushi, chiquito, achachayami, siñami norma na di valor. Estaba no tiki malamucha, que para ti loki loki, que pana, kumahaya, matando. Al contrario, el así un mío joven y ciudadano. Hago mi bendición ya, mamachi, no te más. Bom pasto, machi. Ay, no olvida, na pachi también con bom pasto. Que después, vela. Voy estimabo, que te acordabo, hasta puñeto, es un dolor. Voy estimabo, que te acordabo, hasta puñeto, es un dolor. Voy estimabo, que te acordabo, hasta puñeto, es un dolor. Voy estimabo, que te acordabo. Spar, web ta duna algun tip. Kon bo por spar awa ora di baña? Sigui nos stepnan. Usa un timer di ducha. Hopi bia nos ta lubidá kon largu nos ta keda bou di ducha. Un timer di ducha ta hasi bo konsiente di esaki. No laga awa basha ora bo ta skuma bo kurpa i skeiru djente. Kumpra pa bo kranchinan renchi sintétiko ku ta baha velosidat di e awa ku ta pasa den kranchi. Kumpra un kabes di ducha ku ta pone bo usa ménos awa. Usa awa di bebe di manera sabí i responsabel. Lo bo ekonomisá konsiderabelmente i di e manera aki bo ta kontribuí na kontinuidat di e suministro di awa di bebe riba nos isla. Web Bonaire. Let's do it together. Chip of swipe y djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Importante. Chip of swipe tur montante. Tur montante. Chip of swipe y djis dal bo smile. Ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe ami ta safe i ta chip. Kaminda, swipe no tin di cash, tin ku chip. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Mainta, mèrdia, atardi, anochi, tur kaminda, mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largu, a konkistá mi kurason. No ta pa nada ku Boneiru i Antia, pa sostené e radio. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá, Hospital, prizòn i Santana. Na hospital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai, pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union. Pa kump. Sí. Televidentesnan, oyentesnan, bon tardi. Ata nos nos ta yawe atrobe riba 28 di juli den aki bosan programa Voz di Boneiru, Biba den Union. Manera bosan mes sa, aki ta ku Naidy Cicilia i awe nos tin un invitado, Levana Paul. Un bes aki ta bai introdusí su mes oyentes i televidentesnan. Mi ta spera ku tur hende a yena barika ku esei no ta asina. Por fabor, kòrda riba e stoma. Kòrda riba bo mes, kòrda riba e salú. Kome un tiki pa tin bon energia i pa por sigui e mitar dia aki. Bon ora bèk na trabou. Anto pa esnan ku tin un hende ku a fayesé, hopi hopi forsa, kondolensia. Pa esnan ku ta malu, pronto pronto rekuperashon. I esnan ku hasi aña, masha masha pabien, tur kos bon. Nos ke sigui awe den un programa, manera bo sa mes sa, nos ta papia di konektá ku nos mes promé, biba den nos mesun union, anto despues pa nos por hasi esaki ku nos pueblo. Esaki ta bai riba stapnan tiki tiki, poko poko, pero ku sigur nos lo yega. Livana, welkom. Danki pa aseptá e invitashon. Danki pa e invitashon. Bo ta welkom. Ken ta Livana Paul? Bon, Livana Paul ta primeramente mama Leuk. di kuater yu, teenagers tur nan ta. Mi ta un persona ku ta den mi vrije tijd ta skibi. Mi ta un singer-songwriter, mi ta kanta. Ah, leuk. Den mi bida diario mi ta traha riba laboratorio ke eseinan. Anto banda di esei mi tabata coach tambe hobennan akinan na Boneiru. Ah, leuk. Costa-Landa. Dus un persona eigenlijk activo, alegre. Ta purba mira semper cosnan positivo den bida. Oh, bunita. Nos mester di hende asina. Sí. Con bo mes ta haña bo mes na Boneiru? So bo ta bibando na Boneiru? Sí, mi tin casi un aña, eigenlijk un aña, sí, ta bibando na Boneiru. Aña pasa mi a verhuis pa Hulanda, m'a bin biba Boneiru. Antombra. Ku huntu ku mi yunan den kuminsamentu bo tin ku kustumbrá ku hopi kosnan. Ora mi tabata biba Kòrsou, ora mi tabata mas yòn, pasobra di Kòrsou mi ta, mi tata ta bin fakansi Boneiru keseinan, antombra despues di tantu aña bini bèk. Mi ta kere ami ta tin verwachting di por ta haña e mesun Boneiru, no mesun mesun kos pasobra di mes ku añanan kosnan ta kambia. Pero m'a bin haña un completamente un otro Boneiru, dus mi ta tin costumbrá k'esei tambe. Desde antes awor ku mi tin un aña bibando na Boneiru. Ok. Ta den kua aña bo tabata bin antes vakansi na Boneiru? Uh, way, way back. Den añanan 2000 nan e diesnuebe, nobenta i piko nei, nobenta i ocho. Oh, wow. Bai ariba si 2000, 2000 ei si. Ok. Net prome ku 2001, pasobra 2001 m'a verhuis bai biba Hulanda pa mi estudionan. Ah, ok. Nou, manera bo mes sa, nos a kombersá over di topikonan. Sí. I semper mi ta puntra, nos tin nos topikonan, pero tin topikonan ku e personanan mes ke bin kuné, anto abo tambe ta tin un par di topiko. Sí, korekto. Aha. Anto ta kua ta e topiko? Bo por kompartí esaki ku nos? Ora bo puntra mi over di e topikonan loke mi tabata kier a papia over di dje ta dos kosnan ku mi a ripará akinan na Boneiru. Tabata dor ku mi ta ta coach hobennan di laga nos bisa edatnan di diesdos bai ariba te ku dishete aña. Mi a enkontrá ku no tin hopi kos pa hóbennan den e kategoria di e edat ei pa nan hasi aki na Boneiru. Di loke ami a mira, anto e di dos tópiko tabata ta ku tiki unda e bonerianonan a keda, unda e gobièrnu eigenlijk ta pa e bonerianonan. Bo no ta mira hopi kansanan eigenlijk pa e pueblo boneriano. Natuurlijk bo ke duna tur hende pasobra Boneiru ta un mengelmoes, un pòt di diferente kultura, pero mi ta sinti si ku semper ta importante paso vooral ami ku tampoko no a nase kinan na Boneiru tòg mi ta mira ku e ta importante pa bo kuida tambe di bo pueblo, di bo pueblonan boneriano. Oh ok, oh bunito bisa. Laga nos bai bai kumsa ku e topiko number uno e ora ei, kua ta hobennan. Bo ta duna nan coaching, ki tipo di coaching Levana sa duna nan? Sí, mi a bisa mi ta un singer songwriter, dus nos a kies un tema eigenlijk over di arte, kon bo ta plaats arte den bo bida, bida creativo. Anto nos ta tin par di siman ku nos tabata bezig ku e hobennan aki, anto ami ta ta yuda nan ku kantamentu, stage presence, anto tambe bo ta mira ku na momento ku nan ta konfia bo ku eseinan bo ta kuminsá papia kosnan mas personal ku nan ku eseinan guia nan kaminda por. Dus anto esei mi tabata hasi. Ah ok. Anto kon a val bo mes op over de teenagernan ku tin un gap den parti aki? Ami mes, mi yunan tambe ta teenagers. Tres di mi kuater yunan ta edat entre dieskuater aña ku diesshete. I mi tambe mes ta ta buska kos pa mi yunan. Pero mi no ta ta mira hopi kos. Of course bo tin Jong Bonaire keseinan, pero mas buiten di Jong Bonaire no no tin hopi kos pa nan hasi of si tin algo pa nan hasi ta kada bes ta repetishon di sierto kosnan. No ta ta tin ègt un keuze di hopi kos. Komprende boso no ta tur mucha ta gusta e mesun kosnan, no ta tur mucha ta interesá den e mesun topikonan of Un esun ta gusta bebe belandamentu, esun ta gusta kantamentu òf muzik, esun ta gusta korementu, ke tipo di kos nei. Dus e ta, nos no tin hopi diferente kosnan ke muchanan por kies fe dje. Ok, si. Anto mi ta ke puntra, nèt mi puntra bo eigenlijk konkreto kiko ta e Lokualnan ku lo por tin ku lo ta hopi mas mihó pa ku e hóbennan. Sí, mi ta kere vooral nan talentonan pa nan por un kaminda ku nan por ègt bai anto ontwikkel nan talentonan, kaminda nan por traha riba nan talento, loke sea por ta ku nan por tin un coach òf pasobra hopi be ya mene Jong Bonaire ta via skol, despues skol bo ta bai nan pero den nan bida privá mes ku tin un kaminda Ku nan por bai ontwikkel nan talentonan loke sea por ta. Boso mira mi a bisa muchanan por kis diferente tipo topikonan, pero un kaminda ku nan ta sinti ku hey nan por ta ègt bezig ku nan talentonan. Un ehèmpel ta ami ta den músika, ya aki na Boneiru nan mi no a mira ègt skolnan di muzik kaminda muchanan por bai ègt mene un producer school bai sinta siña kon pa produce ke kon e ta gewoon via via bo tin un konosé hende ke esena pero ègt e muchanan ku tambe no tin e moda pasobra no ta tur ouders tin sufisiente fondo pa paga pa e tipo kos ni dus unda e e fondo ta bin fe gobièrnu like ku nan por haña sèn ke esena of course bo ta haña kende bai slag pero mene no sa tipo kosnan èkstra asina ta kosta mas ta kosta èkstra sèn anto mi no sa si tin fondo fe gobièrnu ke esena kaminda e muchanan Nan por bai ontwikkel nan talentonan. Anto mene mi ta mira mene un muziekschool of zo kaminda muchanan por bai sinta produce of mene ku nan por siña si nan ke bira lokutora of lokutor ku nan por siña kon pa papia na radio ku nan stem ta zona tipikos na asina of si nan ta interesa pa bai produci TV shows of whatever. Kosnan pa televishon òf pa arte, sentro di artenan ke eseinan mi no a mira nan. No. Si. Mi ta tin un pregunta pa bo. Abo ta haña ke komunikado pa ku si tin e aktividatnan ku e ta wòrdu bon komuniká? Mi por bisa si no. Kora ami tin un aña ta biba kina na Boneiru, pero loke mi a mira tur hende ta kustumbrá ku Facebook, pero bini un hende ku ta bin nobo òf un hende ku no sa sierto websitenan ora bo subi nan no ta tur informashon ta para riba e website. Tur kos ta via via tin ku bai un boka ta bisa e otro òf un flyer òf algu asina òf Facebook. Mi a ripará ki na Boneiru hopi hende ta usa ègt Facebook, riba Facebook ta tur kos, pero bijvoorbeeld si. Tin un link riba Facebook ku bo bai riba e website ku informashon ku hey ki dianan, kuantu ta kosta, kiko ni mi no ta mira ku e ta kompletamente duidelijk pa tur hende ku loke ami a eksperenshá. Sí, sí, no, komprendibamente. Sí. I abo ta kere si esaki bin na turno ku sí e ta visibel riba un link, riba un website ku bo por sigui klik haña tur e informashonnan, e ta bira algu mas. E ta en su struktura, su rutina. Mi ta kere si, no. Mi ta kere tambe ta importante pa bai den e barionan kaminda e muchanan ta menos privilegiá, pa komprendé pa wak kon nos por yuda nos mes komo komunidat. Pa komprendé si gobièrnu nos mene. Esei meneer mi a bisa un aña mi tin disminuí en hoeverre tin stichtingnan ku ta bai den barionan bai buska e e muchanan bijvoorbeeld ku por ta nan ouders no por permití di paga un les of algo asina ku nan ta buska nan ke kos pasobra loke si mi a ripara ku tin hende ku ègt ke hasele pero no tin fondo anto hopi bet pa haña e fondonan tin ku pidi yudansa di e pueblo ke eseinan paso di gobierno mi no sa en hoeverre ta kuantu nan ta haña Pa fondo pa e tipo di kosnan ke mi a komprendé no ta dje hopi, e budget no ta dje grandi, ku ta yammer. Ya, si, sigur. Paso por apliká pa fondo, pero e tin su. Eksakto, su trayektoria. Anto Eksaktamente, anto no ta tur hende por hasi esaki. Si. Dus nos ta mira e bandanan hende nan mester di ègt guia Guia, pa ku e si. parti ei. No ta tur hende sa eigenlijk e kamindanan ku nan tin ku kana. Paso bo ta mira si ku hopi hende ke, pero. Seka ken precies nan mester ta, esei no ta completamente duidelijk. No. So mi ta kere parti tambe digital, no ta tur hende sa kon pa yega na Traha. aseso of Exacto. traha den e proseso pa Sí. ku e trayektonan Sí. ei. Sí. Sí. No, pero mi ta haña interesante pasobra bo tambe a menshoná atrobe bario. Nos tur ta keda menshoná mesun Sí. kos. Sí. Ku tin ku bai den e bario. Sí, paso wak, Nos mes tambe mester porke bo comprende mi ta kere tambe pueblo boneriano tambe mester porke nos tin ku bo ke sigur pa e gobierno por yuda su hendenan pero como hende tambe bo mes tambe bo porke pero si bo no tin e fondonan bo no sa kon bo ta keda pega to. Tin, meneer m'a bisa, tin bia ora bo bai den bario tambe hendenan ta sinti nan mas skuchá, pasobra nan no ta sinti meneer hey bo ta bin bisa nan kiko nan tin ku hasi of so, nan ta sinti meneer hey bo ta bin te kaminda mi ta, anto esei tambe ta trèk mas atenshon di e hendenan, nan ta sinti meneer hey they care, nan nan ta interesá den nos, nan no a lubidá riba nos i mi ta kere ku. Di loke m'a mira mi por bisa tur hende pero mi ta mira si ku den sierto areanan e pueblo boneriano a sinti su mes lubida dor di e gobierno akinanan. Ami mes no a vota na Boneiru, mi mes no sa masha over di e vota ke koni pero bo ta mira si di loke bo ta tende van ku tin bia ke pero na e otro banda tambe hopi be bo ta tende muchanan ta bisa nan ke algu pero e mayornan No t'ei ègt kompletamente pa sostené nan den loke nan ke, sea ta pa fondo òf paso e oudosnan, e mayornan ta drùk ta traha. Pasobra ya, helaas Boneiru no ta dje barata ei. Anto sierto mayornan no ta tur hende ta perfiligiá ku nan tin un entrada ku nan ta bisa, ah nan tin no di traha dos trabou. So tin mayor. Lamentablemente nan tin ku traha mas ku un trabou. Nan tin ku kohe side job tambe ke esei nan ta esei ta pone ku por nan ke hasi kosnan ku nan yunan pero nan no por. Pasobra si bo tin un kis entre bai hasi algu pone bo yu bai hasi algu leuk kuné òf algu asina pa bai sostené òf sòru pa tin koi kome den kas ke koni bo ta bai kis pa e koi kome ke eseinan. Exactamente. Bo a wak nos e programa ayera? Mi no, helaas mi. Paso mi tende bo, mi ta mane sinti ku bo ta te ku of ku bo wak paso precisamente nos a papia over den mayornan ku nan tin nan side job i nan tin ku bai echt choose between awa ku luz of algu leuk pa ku e yunan. Si, si, sigur, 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 Anto sigur. di mes nan ta choose pa e lokual ku nos mester e basisbehoefte. Dus lokual ku ta sin Sí, preferensia. pa bo survive. Pa bo survive inderdaad. I komo mayor, mi a bisa mi ta mama di kuater, dus mi ta komprondé. Bo ta bai kis pa tin kuminda den kas, bo ta bai kis pa awa ku koriente, bo a komprondé? Anto no pa bisa ku nan no ke. Tin mayor ku. ta pa flohera. Bo a comprende? Pero hopi mayor nan ke pero nan no por of nan no sa con. Anto bra cua caminda mi tin un cana, unda mi tin cu bay. Anto tin hende mi ta kere tambe por ta nan a yega e purba den pasado asina tanto bianto nan a yega e punto cu bo sa Kosnan ta bai keda mesun kos tòg, dus ya, laat mi stòp di purba. Ta mi ta kere nos tin ku kuminsá ku enkurashá otro atrobe, bo a komprondé? Bo ta mira e e hóbennan mas yòn ta start, pero tambe di loke bo ta mira ku una bes nan bira grandi anto ri nan ta bai fe isla. Mi ta kere ta importante pa Boneiru pone su mes den un posishon ku si e muchanan aki ku edat mes nan tin bai studia afó, pero ku nan ke bin bèk. Pasobra hey, Boneiru tòg tin kos reglá pa nos. Sigur, sigur. Homber, kila ku ta klinka asina dushi. Sí, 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 sí. Sí, pas nan sa ku hey, mi ta bai bin bèk. Mi mi ta bai pero mi por bin bèk. Exacto, sí. Sí, mi por bin bèk paso mi mi isla ta wardando riba Sí, nos. sí, sigur. Sí, e parti ku bo bisa hoy tambe ta importante pa nos kumsa manifestá bèk. Paso awor mi a komprondé kon bo ta splika ku tin hende a wòrdu ya por e pueblo a wòrdu lubidá òf tin hende tambe a give up. So por ta nan a purba try asina fa hopi bia. Sí. Anto tòg nan no a logra. Exacto. Anto ya, e porta ta keda será, anto einan nan bo ta bai den bo survive mode bèk. Sí, exacto. Anto miedu no, paso hopi be hende ta kis pa loke nan sa, anto nan tin miedu di kis loke nan no sa, loke nan no konosé. Tur loke ta nobo tambe por ta sinti un tiki. Tur loke ta deskonosí por ta sinti un tiki eng, mene, anke kosnan ta bayendo bon, ya mi sa kaba ku kosnan ta bayendo bon, dus mi sa e situashon ei. Anto tene nan speransa tambe, nan a sinta wara asina tantu. Anto ya, mi ta mira tambe ora bo wak, mene mi a bisa, komo pueblo boneriano, like, unda e yudansa keda? Sí, pa e pueblo. Sí, no, e ta algo hopi doloroso pa ku e pueblo, sigur sigur. Pero mi ta bisa nos no por pèrdè speransa. No, sigur ku no. Anto keda manifestá pa ku bo mes komo persona. Anto nos ta bai den un stap chikí chikí, un voorbeeld ku bo bin ku un plan pa bo mes. Eksakto. Anto kon lo bo por voer e plan ei uit? Sí, eksakto. Mi ta kere. Komo mayornan ta importante pa sinta papia ku bo yunan. Wak kiko nan ta gusta hasi i no ta tur kos tin no di kosta sèn. Mi ta kere tambe mi no sa en hoeverre mene gobièrnu ta vergoed mene oudosnan ku por ta no por permití pa kumpra enter un computer si nan ta hay un vergoeding fi gobièrnu òf no. Pasobra kon riba internet tin asina tantu posibilidat. Anto por ta e oudosnan no sa di e posibilidadnan pero e muchanan yong awendia nan ta asina tech savvy mene nos ta bisa den ingles mira ke muchanan a nase mene ta mene ku telefon of iPhone a nase kune den nan man dus buska informacion bo comprende pasobra tin asina kos tanto kos online tambe ku ta gratis kesina tin maneranan online ku si bo tin un plan den bo kabes pero bo no sa kon pa pone den palabra tin programanan ku por yuda bo hinka e plan ei bo ta skibi. Den e programa hey mi tin gana hasi tal y tal tal cos esaki ta e plan cu mi tin anto bra ya Of esaki ta e budget cu mi tin. Si of esaki ta e budget cu mi tin ki tur mi por hasi ki ta e mogelijkhedennan asina bo sa con dus esey Si e bira toch un tiki mas inderdaad mas facil. Si. Si. No, mi ke bai di bia awor ki una e richting ku un voorbeeld ku mi haña awe. So di mes mi ta liber, mi ta meti vakansi, pero mi ta sostené pueblo, sostené Nochi Willem, ku mi ta akinan pa nos por hasi e programa di Biba den Union. Anto m'a bai landa mainta. Si. Bo sa relahá, stima mi mes ratu, un tempu pa mi mes ku mi mes. Luga tin ora bo ta kana yega. I bo ta topa, mi sa manera ta universum ta laga bo bin konektá ku hendenan ku bo ta maneha. Anto bo a topa ku un mucha hòmber yòn, anto ya òf yòn, mi edat anto. Anto e ta splikando, hey, mi a tende e programa di bosnan ayera. Anto e di e konektá ku mi mes, anto bira konsiente. Ta ègt algu ku a pone mi keda pensa. Anto e nan mi di, wow, e tin ègt un. un invloed riba e ku e persona. Sí. Anto einan el a kuminsá splika mi sierto kosnan over di no, no ta kome pan, ta kome piská, òf no, no ta kome piská, ta kome galiña òf webu. Exacto. Bo sa, anto einan bo ta kuminsá plania pa ku bo mes, pero kuminsá manifest'é positivamente pa plannan. Un voorbeeld, bo ke hasi plan por ta ku bo yu, manera bo a kaba splika, Sí. bo por inkele den informashon digital Sí. pa bo pone un resultado ku Exacto. ku ta kombiní bo. Ku ta Sí. na limit, ku bo por bisa no, esaki sí mi por hasi òf no. Anto ples bo por plania bo mes tambe. Kiko Sí. bo ke, kiko bo no ke, pero nos tin ku kumsa manifest'é positivamente. Sí, sí. Inderdaad, mi ta di akuerdo ku bo. Mi ta kere hopi hende ta kere e promé stap mester ta un stap hopi grandi. No. E Kos di mas mihó ku bo por hasi ta tiki tiki, stapnan chikitu, kuminsá kosnan chikitu. Meneer ba bisa, Bo por skibi pa bo mes ki bo ke hasi pa bo mes. Un, mi ta usa e voorbeeld di un mama, pasobra mi mes ta mama, dus esei ta eksperensia ku mi por papia mas Sí, sí, tantu di dje. komprendibel. Komo mama hopi be nos ta lubida nos mes pasobra bo ta bezig, no mama so, pero komo mama bo ta lubida hopi bes riba bo mes bo ta bezig sea ku bo partner of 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 ku bo yunan ku tur eseinan anto nos ta lubida nos mes kompletamente anto ta importante pa bo pone un tempu pa bo mes no mester ta algo grandi por ta bo ta bisa ok un ora pa dia bo ta bisa e muchanan mene awor aki esaki ta mi momento Mi no ke wòrdu di distor awor aki, esaki ta pa mi, si boso mester algu, bosan por bai seka bosan tata òf mama, ora boso kinda e partner antombra, anto bo por disidí, ah, bo por bai laman, òf bo ta bai kana, òf bo ta bai skucha muzik, algu ku bo por hasi pa bo mes, bo a komprendé? Antombra, t'esei, esei ta e voorbeeld semper ku mi ta bisa e muchanan ku mi ta traha kuné, van hey. Abi ku bo mama awor ki ta bisa ta sòru pa mi tuma tempu pa mi mes tambe. Anto tumando tempu pa mi mes tambe sin ta reflehá, pensa pa bo mes mene un tópiko ku bo ke toka ku e tema ku bo ke toka ku bo mes. Ki bo ta haña den bo bida por bai mas mihó? Anto kon mi ke logra esei? I nos no mester pensa muchu moeilijk erover ku ku hey no a hasi kos muchu kompliká no tin asina tantu Kosnan ku bo por hasi, mene awe e voorbeeld ku bo duna, mucha hòmber ta papia over di piská òf òf galiña, e por ta den bo desayuno, e por ta mene dus den bo voeding kon bo ta hasi el ke sena, dus tin diferente manera. Anto pa bayendo bèk riba e muchanan, e hóbennan, esei mi ta kere ta importante pa nan, kiko bo ke? Kon bo ta mira esei pa bo futuro, anto kon bo por aplik'é. Bo a komprendé? Anto no mester ta stapnan hopi grandi eigenlijk. Kuminsá chikitu chikitu i no ta por tur kos mester sèn tampoko, bo a komprendé? Pero bo mester por ke tambe di bo mes, pasobra hopi be tambe bo si bo sinta warda hende tambe yega serka bo. Ta bai bo mes. Esun ku bo mester ta bo biggest cheerleader ta bo mes. Pasobra tin bia lo bo haña asta hende esei mi ta bisa e muchanan mi ta ta coach asta hendenan den bo omgeving por ta bo mama, bo tata, bo rumannan nan no ta hasié pa malu pero nan a bisa bo mene bo ta sigur bo ke hasi kos ei nan ta nan ta duda. Anto loke mi ta bisa hopi hende no laga un hende su duda laga Abo sinti bo mas chikitu, pasobra esei ta nan eksperensia, pero esei no mester ta esun di bo. Abo so, abo sa ku bo ke hasi un kos, bai p'e. Bo komprendé? Bo sa, es, nan ta duda nan mes dor di miedu, anto esei ta wanta nan mes atras. Tuma e promé stap. Esaki ta algu hopi bunito e mensahe ku bo a bin kuné dilanti, paso bèrdat tin ora bo ke share bo ideanan òf stapnan ku bo ke bai dal, anto abo mes komo persona tin Dificultad pa por haci esaki. Sí. Lugar ora bo a share cu un amistad, amigo, famia, what dan ook, nan ta bisa, ay no yu, bo ta mira bo ta haci e coy, bo ta kere, pero caminda cu pa nos ta honest, por ta no ta esey mes ta locual cu nan ke splica, pero gewoon nan a bisa algo pa bisa, anto toch e ta, e ta rak, raak bo, anto ora ke haci esey anto e nan bo. Bo ta bay duda di bo mes. Si, bo ta bay duda di bo mes, anto e ta, bo ta desmotiva. Si, pasobra mi ta tin un hoben mes, e bisa mi, Tanta, mi tin hopi gana di canta, pero mi sa, nan a bisa mi no por canta. Mi bisa, la mi tende ki bo pasa, pasobra esei si banda e coaching di cantamento mi ta bisa mucha no bebe mi no ta bay gaña bo si no, pero training tin, bo a comprende? Anto mi ta, e tin mucha ta tin un bon bos, anto mi ta mira. El a hasi su mes asina chikitu pasobra el a tende e bosnan di pafó, en bes di tende e bos di paden ku ta bisa, Hey, bo por. Si. Dus bo sa kon. Pero great. Si. Pasobra bo a lag'é bin ègt manera sta li, ok dal bai pa mi skucha bo. Si, si. Ya kaba bo a habri un entrada. Si. Ki ta sintié safe. Hey, esaki ta interesá. Si. Mi ta safe ku mi coach. Si. Laga mi dal bai. Si. Anto hopi bia ta den nos palabranan. Esei mi ta haña bunita kaminda ku Si. nos a yega aki. Palabra Palabra ègt un un. Tin forsa. Sigur sigur. Si, anto. E tin un forsa anto e tin un efekto. Si, eksakto. Anto mi ta kere, wak, nos no ta perfekto, ami tampoko ta perfekto. Mi ta kristian, pero mi no ta un kristian perfekto at all. Bo a komprende? Mi ta kere den Dios ku ko, pero Beibel ta bisa ku palabra ta duna bida, pero por kita bida tambe. Esei ta nifiká ku bo por bendishoná un hende ku bo palabranan, pero bo por kòrta un hende tambe. Enton hopi bai e heridanan no físiko ta e heridanan mas grandi ku hende ta keda karga kuné pa resta nan bida. I e muchanan ku mi ta ta coach ta muchanan ku pueblo por ta ta wak nan mene. Nan a pone na un banda, nan no ke duna nan chance ku kaminda ta muchanan, wow, nan ta nan a trata mi ku asina tantu rèspèt, nan a ta skucha, anto ami ta un juffrouw basta kòrtiku, anto tur e muchanan nan ta mene wak riba mi tapa di kabes, pero ta tantu juffrouw, ke ke ku bo sa kiko, anto bo ta mira una bes un hende kere den nan. Kla ta. Ta nan ta haña un forsa anto e e nan a skibi mi ta tin un mucha ku ta por a pinta pero pinta hende gewoonweg asina bunita mi ta ta tin par e rappers producer mi ta tin mucha muhé ku por kanta pero kanta asina bunita kantikanan di Adele un artista asina grandi asina bunita ku kos Wow. bo sa kon anto mi ta kòrda un di mi promé preguntanan tabata ta oke ki Ki gobierno ta haciendo eigenlijk p'e hobennan aki? Anto nunca bon bay den un conversacion of bo manda nun un mail pa cu nan of pa bo bini en contacto pa bo por sa e informacion ey? No, mi tabata mi ta buscando informacion si mi ta tende si cu hey e budget ey pero e ta hopi limita. Anto ora e pregunta ta bay bin ok dicon e ta limita? Gobierno ta bezig ta duna pasobra of course wak. Gobierno mi ta comprende nan ta un budget, anto nan tin cu bay dicidi den kico nan ta bay investeer e e e budget ey. Pero ora e pregunta ta den kico e ta wordo investe investeer tin tin hopi cos inderdaad cu ta importante pa Boneiru, pero again mi ta bolbe bin bek no nos mester lubida e pueblo nos no mester lubida vooral e muchanan di edad aki, mucha yong tambe tur mucha eigenlijk bo a comprende mi ta haya muchanan mester tin e oportunidad pa por Tin un un kon ta bisa toegang ku nan por yega ha akseso eigenlijk na kosnan ku kreativo òf deporte ku ta por konosé. Mi sa mene beisbòl òf sòftbòl ta algu hopi grandi aki na Boneiru. Anto mi ta ta buska mene landamentu pa un di mi yòrnan nan ta gusta landa keseinan pero. Ora mi bai wak mi ta haña yen lugánan privá eigenlijk ku tin pa bo bai landa ke tipo kosnan pero mi no por a mira nada di gobièrnu mes ku tin lugá kaminda muchanan por bai landa via di un stichting òf algu asina ke kone bo ta haña hopi di di kosnan privá pero esei tambe ta bin bèk por ta e tei pero. Unda bo ta haña informashon? Bo ku tin buseo sa bo tin keda puntra, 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 anto wak unda bo ta haña informashon over di esei. Mi ta pensa pasobra bo ke mende den un partikulier zwembad of? No, no, pasobra laat mi duna un voorbeeld. Na Kòrsou bo tin STK, gewoon e zwembad kaminda bo ta bai landa kikoni, pero einana no ta ta partikulier so, einanan tambe ta ta gobièrnu tabata ta paga pa ègt e zwemlesnan di muchanan tambe. Ku esei tabata antes, anto ami ta hende riba kuarenta aña, entonces esei tabata basta aña pasá. Pero aki nan mi ta ta puntra mene, hey, tin zwemles via di gemeente of so? Pasobra mene, si, pasobra mene na na Hulanda bo tin zwemles via di gemeente, pero juist, exacto, of via di skol e ta bai of so, bo a komprende? Via di groep. Na mi wak vijf nee bo ta kuminsá bai zwemles bo por haña bo A diploma te ku bo C diploma. Anto tin privá gewoon privá privé zwemlessennan. Pero aki nan mi no a mira manera si tin zwemlessennan via di gemeente ke eseinan. Pero bo por taba puntra na skol? Um, hopi bij school ta manda bo Jong Bonaire eseinan. Dus Oh. bo bo tin Paso ja. segun mi tin si, e zwemles bo sa dilanti parke Si, Tului, tin, si. mi sa mira ora mi pasa zeg Pero maar. segun mi ta basisschool mi no a paso mi yunan Ah. tur ta na ta na havo. Ah, oké, Si, zeg ta maar. na havo eigenlijk, si. Ah, oké. Anto pa Si. nan zeg maar e doelgroep ei no tin Mi no bo no a sa, haya mi no a acceso haya, si. pa ku e zwemles. Si, paso tiki tiki ora bo puntra mas tanto hende bo conoce aki na na Boneiru bo sa conoce mi sa ah no bo por cana tal y tal camina bo ta cana pero mi ta ke anto esey tambe tabata algo cu mi mes tambe tin cu siña pasobra na un lado bo ta custumbra bo ta subi online bo ta google un pregunta Si. hey zwemles ta vieja mi ta haci rrrr saca henter un Un lista pa un bo. lista pero aki nan no ta asina No. anto No ku mi ta verwacht tampoko pa nos ta mene Hulanda, bo sesei nos no ke tampoko nos ta aki ta Boneiru ta Boneiru nos tin ku wanta, bo komprende? Pero e akseso na Sí, kosnan, sí, komprendí bo a komprende bueno, por ta sí. e tei pero E informashonnan mester bira mas sí, duidelijk mas, of na unda. eksakto, sí. Ah, ya. Kiko, anto ya, no tin hopi kos, Sí. dus. Un pregunta, bo konosé akseso mes? Sí. Ah, oké. Sí, Anto e nan akse. por ta tambe por wes informashon Sí, of. akseso tambe ta un stichting inderdaad ku mi sa ku nan ta traha ku ya diferente moederketens ke eseinan, Sí. diferente organisashon eigenlijk. Exactamente. Anto ku nan ta yuda ke eseinan. Sí, so nan tin best wel een brede netwerk, pero bo Sí. tin rason, pasobra mane mane un sociale kaart bo no ta fácil. No, a Dus, akinan sí, no. no. No, pero esei ta algo hopi, un un bon punto di atencion Sí, pa sigur, traha sigur. riba dje. Sí. Pasobra e lugar ta chikito, tin hopi kos, pero tog e no ta wòrdu bon Juist. informá. Sí, Pero anto mi ta mira den hopi diferente área mas. Sí, Dus, sí, exacto. Esei ta sí, korekto. sí, Esei sí. ta korekto. E pa yega na informashon tog ta bast best veel bo tin un zoek. Yes. Bo tin Wanneer buska. bo mester bisa hoy over di baseball, softball. Sí. Tin ora no tin tin hende ku no sa mes ku tin e deportenan aki tur weekend. Yes. Anto nan no ta na altura ke mi nan ta kere nos tin bai bira mas sterk den nos komunikashon, Sí. den nos flyernan, den informashon digital. Exacto. Echt, ta di plak Sí. flyer den stad op. Yes, of traha un Den website. Website nan sí. awendia ta gratis bo por traha nan. Bo por traha nan gewoon gratis anto ta gewoon bo por hinka informacion bo ta bisa mene ah bo ke traha un website gratis bo ta google e ta duna bo par di website nan kaminda bo por traha bo website gratis ki informacion bo tin ku hinka dentro va bo a comprende. Sí, ami mes tin website awor Sí. pero Sí. no tabata gratis si no. No. Pero bo la ke traha na Hula trae na Hulanda pero Sí, sí, sí. sí website Correcto. ta algo Sí. Sí pero bo tin rason ta tur kos ta Facebook. Pasobra mi bai trace un ratu bek, mi di hey, e softball ku e baseball tambe ta riba Facebook. Jong meneer Of. m'a subi nan website, pero bo tin ku bai via Facebook, anto einan tampoko no tin informashon meneer ki tur bo por hasi eigenlijk via jong meneer, pa bel bo tin ku bel dus. Sí. Bo sa ki mi ta kere ku Boneiru a ontwikkel asina erg, anto dor di esaki ku komunikashon tabata otro, un ta bisa otro. Sí, exacto. Anto awor aki ku nos a eksplorá es bira asina tantu, mi ta kere ta mas mihó Sí, pa pone hopi asina, hende. pasobra hopi hende no ta na altura, inderdat. Sí, sí. Di sierto kosnan, pero nan ta ei, Sí. pero solamente e komunikashon ta Sí, iets minder. sí. Sí. Sí, esei ta Nan bèrdat. ta un bon punto di atenshon. Anto si pa asina e muchanan tambe por sigui train nan disiplina, nan Exacto. talento. Whatever it may be, bo sa kon loke sea e por ta, ke eseinan e mester ta. E posibilidat e mester ta ei pa tur mucha. No e muchanan ku nan mayornan por paga peso, pero asta e muchanan ku por ta nan mayornan no Minder tin ese. recurso. Exacto. Ok. Dus, Mas ei ta un nechi mensahe. Anto over e pueblo, bo a splika hoy, bo a kumsa splika over di bo ta sinti tambe ku e pueblo e boneriano no ta wòrdu balorá, anto esei tabata e otro topiko ku bo ta ke. Sí, Kiko bo Sí, ke mende? sí, sí, mi por splika loke mi ke men. Mi no sa en hoeverre kon e pueblo boneriano ta wòrdu balorá, pero ora bo wak rònt si Boneiru no ta boneriano so, awor ki tin hende djafó ta tambe ta bin, inkluyendo ami, pasobra mi no, mi ta di Kòrsou pero mi no a nase Boneiru, bo sa kon? Komprendibel, komprendibel. Dus mi no ke kita fe e boneriano tampoko, pero mi ta puntra mi mes si e pueblo boneriano ta wòrdu skuchá. Sí, e pueblo ta wòrdu skuchá, pasobra ami ta ta tin un kombersashon ku pariente van hey, boso ta ten temporada ku Boneiru, Aruba, Kòrsou, gewoonweg e. paisnan di Caribe cu ta cay boy Hulanda cu nan por a kies si exacto si anto cu Sint Maarten si Bastecia tambe exactly anto si nan ta por a kies un pais autonomo anto Boneiru uiteindelijk a kies pa bira bijzonderlijke gemeente di Hulanda. Ami, fe Hulanda bo ta tene kos senta. Mi ta pensa, Meneer Ana, tin mesun kos ku tur loke nos tin aki nanan. Nos tin zorgtoeslag na Hulanda, nos tin huurtoeslag na Hulanda, nos tin kinderbijslag, pero banda di kinderbijslag kindgebonden budget tambe ku e mayornan tin derechi riba dje. Aki nanan, zorgtoeslag, si bo ta traha, ta via di trabou bo ta segurá ku eseinan. Awor pa e hendenan ku no ta segurá via di trabou awor, ta kon nan ta hasi? Oké, via gobièrnu bo sa kon zorg bisei ki trabou. Pero mi ta mira tòg hopi rekursonan ku bo ta verwagt bijzonderlijke gemeente no tene aki nanan. Toevallig mi ta ta papia awe ku un konosí di mi, un amiga di mi, e ta bisa, Si, kende bai slag na Hulanda No ta tur luna akinan, akinan ta mas tantu. Mi di ku nan, no, na Hulanda ta mas tantu. So, si, aki kende bai slaag un voorbeeld ta 239 tur luna bo ta haña. Na Hulanda bo ta haña 300 y pico, depende edad di muchanan, kada kwartal. Pero banda di esei di belastingdienst tambe bo ta haña algu ku yama kindgebonden budget, ku ta depende kuantu yu bo tin, bijvoorbeeld si bo tin tres of kuater yu ta Kasi mil of ochoshen of nobeshen of sheteshen euro bo ta haña tur luna. Dus banda di bo kende bai slag na Hulanda ku bo ta haña eigenlijk kuater be pa aña, ku ta kada tres luna, bo ta haña tur luna tambe sèn di belastingdienst. Pero aki nan ta kende bai slag so nan ta haña. Huurtoeslag, ami no sa kon ta sinta ku huurtoeslag akinan, pero tambe ora bo wak e prijsnan di e huur, Bo ta haña hopi hende eigenlijk di afó ta bin ta kumpra kas, por ta na kumpra kas pa laga nos bisa doshen mil dòler. Ta bira pone kas pa hür, un hür pa gewoon por ta riba 2000, mil i piko, kiki konto ora bo wak e ruimte kuantu kamber ke esei na e kas tin, bo ta mira. Wow! Dikon e prijsverhouding no tin un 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 Gobierno no ta bezig ta hou in de rekening meneer hey kuantu hende ta huur nan kas of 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 e sènnan ku ta wòrdu duná pa mayornan pa e pueblo e fondonan ku tin pa hendenan ku ke lanta stichting ke eseinan pasobra un un ehèmpel na Hulanda bo por lanta un stichting bo sa bo kaminda di kana bo ta bai gemeente gobierno a hasi pap bo ta haña sèn. Pero mi no ta mira e mesun fondonan aki na nan. E loke mi ta mira hopi bes si ta hendenan ku ta bin djafó, nan ta si pap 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 bira lanta kos, anto e boneriano. Oh, bo a kibra mi kurason a. I e ta Serio, e ta un serio. reali e ta un realidat di loke mi a mira. Mi no ta bisa ku ta den tur kos asina. Sí. Sea den trabou e ta dal bo duro, Sí, no? e ta dal mi duro. Pasobra mi tambe ta mira. Mi tin sinku aña aki na nan bek. Mi tambe ta un boneriano. Sí. Cu esey ta sinti eigenlijk pa ora bo bin casa asina bo ta mira cu e take over eigenlijk? E ta duro, e ta duro dicon paso ya nos mes a bay afo, nos a bay studia, caminda mi no a verwacht cu ta asina so bo ta mucha bo ta lanta bo ta bay afo bo ta bin bek, anto bo ta kere cu bo ta bin den un bida otro pero bo ta yega en un henter un otro. Sí. Lifestyle. Sí, esei ta te shock. E ta duru. Pasobra mi ta gaña bo, ami m'a kis pa bin bek Caribe tambe, so despues, pasobra m'a nace na Hulanda pero mi no a crea Hulanda, m'a crea na Sint Maarten cu Corsou pasobra mi henter mi famia, mi oudersnan ta di Corsou, mi tin ouders, mi tin famia na Sint Maarten, San Domingo, Aruba, dus cada bes mi ta bisa tur hende I'm real Caribbean with it. Bo comprende? Pero Boneiru nos ta ta bin hopi dia mi ta. E chikitu nos ta bin Boneiru hopi antombra bo ta bin bek paso ta dushi tambe pa tende papiamentu. Bo comprende? Anto mi ta kore prome dianan ora mi a yega aki na Boneiru mi ta kana riba kaya mi ta tende papiamentu masha bo ta tende tur otro idioma antombra menos papiamentu anto mi ta bisa si it's okay. Bo sa mi ta haña si komo pais. Ta bon ora bo yuda hende djafó tambe. Pasobra tin hende nan no por yuda por ta den nan pais, nan ta sali fi nan pais pasobra no tin otro manera, bo comprende, nan no tin recursonan keseinan. Pero si mi ta haña ku nos mester sòru promé ku bo yuda hende djafó sòru pa bo kas ta su fundeshi ta bon. Bo a comprende? Sòru pa bo yuda bo hendenan pasobra na momento ku bo yuda e pueblo boneriano Kere mi nan tambe ta bai sòru an ami tine la mi yuda por ta mi bisiña ta por ta di Hulanda of mi bisiña por ta di Kòrsou of mi bisiña por ta di di Colombia of di San Domingo of di Sint Maarten whatever tambe ta bai yuda bo so aki gobièrnu a sòru pa e pueblo boneriano ta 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 bo sa kon anto ora bo tende ku 33% di e pueblo mi no sa si ta asina ainda ta boneriano anto desesei ke men di Boneiru. Nos no ke perde Boneiru. No. Ki nos ta hasiendo pa haña Boneiru bek? Bon pregunta, ki nos ta hasiendo? Nos ta zorg pa nos por konsientisá e pueblo. E ta un tristu, kon ègt bini? Pasobra mi ta bibando, mi ta pasando den dje. Bon tardi oyente, bo ta den sintonia. Naide, Caramba, lo bo ta bisa asina ki e homber ke atrobe. Ay no meneer, no no no, leuk ku bo bel, danki. Juffrouw, mi ke duna bo un granito tambe. Si. Mi no tin ningun problema, bo sa, bo ta papia kosnan zuiver. Pero kiko ta pasa? Bo mes ta mira kiko ta pasa aki na Boneiru, ku nos tin hopi kosnan no ku nos mes mester drecha. Anto kiko ta pasa? Nos tin hendenan ku por drecha nan, pero ku duele na kurason di e pueblo, anto di e mayornan, nan ta drecha nan no. Nan ta trece nan cu bo mira un pelega cu tin awor aki den nos den nos gobernacion. Ay, ta cosnan tristo, tristo. Mi ta caña bo, ta cosnan tristo. Ami ta un di esnan no cu a kere di mi mama cu mi tata cu a pone riba e mundo aki, anto kico ta pasa? Anto ku e Kreador poderoso, ku mi no nunka mi mir'é. Hesus sí nan a bisa mi ku nan a mir'é. Pero Dios sí nunka, pero mi ta kere den dje sí. I e ta huntu ku mi. Anto kiko ta pasa aki na Boneiru no? Ta e hendenan mes. Mi ta masha kontentu ku e programa di Naide ki. Pasobra mi a puntra nochi caba bon, un tin un hende pa sigui bo aki na Boneiru, ta kiko cosnan cu ta pasa akinan? Nochi a keda bisa mi tuma pasenshi, tuma pasenshi. Siman pasa mi mi ta bole bis'é, e ta bisa mi ta bai cu vakansi. Mi ta bole puntr'é, un tin un hende akinan? Pa bo sa kiko ta pasa ku nos, ami mes, ku ta pasa ku ami aki na Boneiru. Un kosnan masha tristu. Siman pasá no, mi ta bai trese algu ku tin un un señora ku yama Betty Engelhardt. E ta hasi no, e ta hasi Ramosito Boy un pregunta. Dugu dugu, bo sa kiko bo a firma? Anto kiko nan a bisa bo na Hulanda? Korda bon, bo Ta ta e manera firma firma? kos. Ablief? Ta e manera firma? Si, Ramosito Boy. Oh. Anto ku min ke menta su nomber, e otro pasobra e ta riba e mundo aki mas. Oh. Tende bon kiko e ta bisa. E ta bisa asina aki, e di e Hulanda ta bis'é, Bo sa kiko bo a firma no, pero no kere si ku ta bo ta bin manda akinan. Anto tende, tene kontesta den mandatario. Pero ya, un tame a firma si pa paga empleadonan di Boneiru. No, di gobierno, no di Boneiru, di empleado di gobierno. Un tame a firma, ato tene con e ta bisa ta misto. E ta bis'é. Pero n'ta mi si a firma pa pa paga e bonerianonan misto. Asina ki e kosnan ta bai. Anto un gewoon un señora, Betty Engelaar, ta bis'é kiko nan a bisa bo na Hulanda. Masha danki, mi ta laga chèns na otronan pa nan yama i si akaso ku mi ta gaña, mi ta duna shen dòler. Mi ta paga shen dòler. No, nos no ta traha ku sen. No. Danki. Danki. E manera shock mi. Sí. Ami no ta sa ku te manera e a firma. Bo sa, mi ta kere ta importante tambe sea bo ta bin for Boneiru of di Kòrsou, un di e paisnan karibeño of zo. Ora, ah nos tin un siguiente. Sí, ora nos ta vota pa nos hendenan, bo sa tin bia nos ta vota keriendo ku hende ta trese kambio, sí. Bon tardi, oyente ta den sintonia. Bon tardi mi dushi, mi amor. Kon ta dushi? Naidi, bo ta bisti bunita, colorido awe. Chuy, oh, awel si. Bo a keda extra bunita. Oh, danki amor. Kon ta bai señora? Bon tardi, kon a bai señora? Ta mi ta e Betty ku e manera bella hoy. Awel si. Si, ta mi ta e Betty. Señora, bo sa no ba trece algo cu Naidi su wowo cuminsa yena cu awa, di mi tambe. Klopt. Nos no ta bijzondere gemeente, señora. Nos ta OLB, Openbare Lichaam Bonaire nos ta. Nos ta un ententidad publico. Si. Esey nos ta, articulo 132 a. Ok. Te ainda nos mester busca e nos por tin e autodeterminacion, zelfbeschikkingsrecht, cu mester bin un referendum. Ta berdad Ibi ta trece dilanti. Johan Remkes ta bisa Ramosito despues cu caba di buta firma of e locual cu bo ke trece dilanti, je hebt niks meer te zeggen. Te awe, wij hebben niks meer te zeggen. Señora mester siña un cos mas. Door cu nos ta tin standing, so para nos a para, no, no iba hurista, no iba nada. Nos a entrega Boneiru den man di e poderosonan. Anto standing invitation nos ta tin. No a palabra nunca riba papel, gewoon Hulanda a skibi den memorie van toelichting, anto e leinan ta bin un pa un, shup, drenta Boneiru, drenta Boneiru, drent'é. Señora comprende? Sí. Pero algo, pasobra hopi bia mi a trese esaki dilanti yu hopi hende no ta comprende. Señora sa, señora biba na Hulanda, Nos ta pará riba e lista di woon woon woonlandbeginselwet. Señora sa kiko ta e woonlandbeginselwet? Woonlandbeginselwet ku e turko ku e marokano riba Hulanda si. Señora e bai e bai Turkije, e bai Maroko, e bai ku su cosa meskos ku Hulanda. Anto kiko a pasa na Boneiru, pes eilandennan, nan a buta asina bo yega Boneiru e entrada di e ta kon a bisa e dòler ora e ta bira pasobra e ta bira un woonlandbeginselwet kuminsá di nobo esei e ta. So Boneiru tin un woonlandbeginselwet. Hopi hende bisa mi, Dikon no bin biba Boneiru? Mi no por traha 30 aña den zorg, otro kere onderstand, anto mi ta bou op mi penshon, anto mi ta bai Boneiru anto perdié. Paso si mi bai Boneiru anto eu ta un idiot mi ta. Mi no por bai Boneiru kaminda mi ta perde e kos ku karbon tur luna bo ta bou op, bo ta bou op, bo ta bou op. Hopi hende no sa e kunei. Señora ba skibi na Boneiru ba haña un e kiko ba haña gratis. Salubridad toch? Zogenaamd gratis. Pasobra si señora traha señora tambe tin yuda Hulanda paga esei. Antobra na Hulanda. Manera señor a trece dilanti, mesora bo schrijf ei un mucha studiante e ta haya su kinderbijslag. Anto e ta nos mester traha un teater, señora. Si bo traha un teater antes, ora tin un pelicula bo buta cua pelicula ta Bruce Lee toch? Awor cu señora door cu nos a bira hendenan cu no ta documenta nan mes, asunto di flyer aki cu nan, nos ta buta aki nan awe tin training di kico di kico di kico di kico. Señora conoce Shaira Bordesley? No. Di Aida. Di e musical Aida? Si. Si. Señora sa ke la bai Boneiru. No, mi no. Pa bai hasi e lokual ku señora ke hasi. Oh, wow. Shaida Bordesley di Aida e ta un danser, e ta un zanger, e ta un aktris. Mi mi no sa ke ta na Boneiru te ainda, pero Shaira aki mi kier sa kuater, sinku aña e ta ba mi kier sa si e na Boneiru e ta ku su mama Jana Bordesley na Rincon. Pero e muchun ei ta pa e koyo a bai. Dor ku no tin un teater, dor ku no tin. Mi sa nan ta habri ni burscentrum ma nan laga nan yena ku stof. Mi kier sa e mucha muhé nunka e no a presta manera e ta. Orguyoso si mi sinti mi di sta Ceidrion e guy e yama di e traha pelicula tur e grupo ei Luis Moka paso tin hende ta hasi e kos ei si tin hende ta hasi e señora. Ant e gobierno anterior a bini ku un palabrashon kaminda ku nan lo E lokual ku señor a bisa nan ta buta un budget kaminda e mama kon tin anto nan lo haña un subsidi e mama lo haña un subsidi di e gobierno pa hasi esei. Mi sa e koe a keda na aros ku koko son den gobierno mas. Pero tin kosnan ku tin hende tin kabes pa pensa anto tin hende a gewoon Pa bringa pa stoel, pa puesto, pa RNO, pa pa tur e konai. Sera ta tin un kos mas. Awor ki mi ta papia anto un mucho homber, Sion Yang, a ser skucha mi. Señor a sa ku a haya den EU, Latino America, te na mi ta mira Elvis Inaciu, mi kier sa ta ku James Klomp atra ku Gezaber. Edison Reina, mi por menciona nan nomber so tin potret. Tres punto nue 3.95 miyon voor jongeren. Mi no sa kiko pasa ku esei. Wow. Señora mi no sa kiko pasa ku esei. Kada bia Sion ta puntra pa koe. Nos ta bai, nos a haña un plaka voor jongerennan, anto ta kiko ora no ora ta e malversioné kiko a pasa kuné. Anto den kua aña esei ta ta? Naida mi ta mand'é pa bo ku buski ba bir'é riba Bonaire nu di Harold Winkelsanki. Ok. Mi Awel ta no mi ta mand'é danki. pa bo. Awel bon. Tres punto Nos a keda. 95 miyon pa yongerennan kaminda kisas no por traha mas ke mitad teater. Oh wow. Pero nos no ta tuma e kos aki. Ta tin un kos mas, su fundashon fundashon Nos tin tres minuut so, anto ayer maya feedback ku mag i pasa dos or. Foi Feliciano. Nos a keda ku kuater minuut so. Nos bisa bisa numa Betty e laatste stukje. Si, e fundashon Wegenummer Boneiru ke mamanan a kumpra ei tambe, nos por pidi gobièrnu di Boneiru aktual si nan a tinu e akseins. Hal'é den, anto hasié pa yòngerennan. Un danki. Danki pa e yamada amor. Felis anochi bandanan. Sí. Bos, Danki, wow. Sí. Bo sa, awoy e señora menciona algo, pasobra na Hulanda, Boneiru ta wordo representa como bijzonderlijke gemeente di Aha, Hulanda. sí. Pero tende e señora ta bisa ta OLB, si ta Openbare Lichaam Bonaire. Sí, sí. Pero anteori bo ta puntra bo mes, ok, bon ta kiko ta anto e ora? Yes. Ta un bijzonderlijke gemeente ta of E ta net wat anders. Tin Pasobra hopi e adertje onder de gras. Exactly. Dus mi ta kere wak, en nos no mester tira falta riba niun hende ku kos, pasobra mi ta kere, pero pueblo lanta, mi ta kere tambe pueblo ta bringando pa nan mes, pero gobierno bringa pa bo pueblo tambe. Bringa pa bo pueblo. Bo a comprende? Esey ta loke mi por duna. Bo sa como mene mi a bisa mi no ta ta tape e fotonan, mi no sa ki tur a worde permiti. Si, ora di, ora mester a vota eigenlijk pa si Boneiru ke bira mene autonome land, stali mene Corsou ke kono bijzonderlijke gemeente mene, no sa comprende na Hulanda. Kiko ta e kosnan ku a wòrdu primintí? Pasobra mi tin un gevoel ku kosnan a wòrdu primintí, anto achteraf e bonerianonan a mira, pero wara, bo sa bisa algu, pero ta otro kos ta pasando aki nana. Ta kiko esei? Dus. Ja, un konseho nos por duna di biaha awe ta, no firma niun karta. Sin ku bo ta komprondé. Si, si bo bai un sollicitatiegesprek òf un kontrakt, un huur, ku bo ta huur un huurcontract, un contract di auto, no firme tanten cu bo no pasa na juridisch loket. Nos tin un juridisch loket awoki na Boneiru, no firma di bia. Nos ta comprende cu bo ke trabao, bo ke cas, bo ke auto, bo ke tur cos, pero e letter chikitonan ey, p'esey mi a siña na Hulanda, e letter chikitonan den ey dennan tin algo cu ta. Bo sali eigenlijk hopi verkeerd, hopi fout. Dus no firma nada, bai kas kuné, res'é dos tres bia, hink'é den Google Translate, bai juridisch loket, sa ki ta bo derechonan, nos a keda bisa esaki Boneiru. Sí, i si tin un lastu kos ku mi por duna, Boneriano a sigui bringa pa Boneiru. Boneiru ta muchu bunita pa lag'el e bai. M'a haña mi pas aki na aki na na Boneiru. Dus danki Anton Bra. Bo sa pueblo boneriano danki. Dus. Nos ke yama e e dos yamadonan ègt hopi danki pa tur esnan ku ta skucha pasobra hopi ta skucha nan no ta yama no ta problema. Esaki ta un programa ègt nobo otro un sistema. Tuma bo tempu, kòrda riba bo mes, si bo ke meditá òf kalke kos, kumpra kalke buki, esei mi ta ke bisa ayera, m'a lubidá di bisa esaki. Kumpra un uitnodiging, depende kua idioma bo ta papia, kumpr'é, kumsa res'é, ku bo ke kana bai pafó un ratu, kana dos minüt, no hasi nada di mas. Hey Livana, hopi hopi danki No, ku bo di por ta nada. aki nan Danki ku bo presente, invitá mi. anto ku bo por a yuda nos pueblo di Boneiru, nos ta ègt apresiá esaki. Boris, danki. Oyentes y televidentesnan, danki. Te mañan cu Dios ke. Tur cos bon. Ayo. Pa komprondé kiko bida ta, bo por bishitá tres lugá, hòspital, prizòn i santana. Na hòspital lo bo balorá kiko ta bo salud riba tur nivel. Den prizòn lo bo mira kiko ta libertat di bèrdat. Santana lo bo mira ku einanan ta nos tur su final. Riba e tera ku nos ta lo ta mañan nos dak. Nada den e bida aki no ta permanente. Ta e humilidat ta e úniko ku tin pa hende tene na dje. Stima, pordoná, aseptá i laga bai, pa bo mes i pa sa kon pa trata un otro. Awe t'e dia nobo, bida tin un periodo ku hopi página den dje, bon i malu. Bo storia ta nesesario pa abo komo persona. Nunka entregá i sera bo buki trempan. Bo periodo di mas bunita ta na kaminda. Biba den union pa komprondé kiko bida ta.